Ako ste ikada pomislili da je inzulinska rezistencija samo još jedna moderna izmišljotina kojom vas plaše da biste kupovali sokove od celera, moram da vas razočaram brže nego što vas je razočarala bivša onom jednom rečenicom pred raskid. Jer je ovo zapravo stanje u kojem vaše tijelo bukvalno podnosi zahtjev za razvod od logike. Zamislite da je vaše tijelo jedan veliki pretrpani noćni klub na Balkanu, gdje je šećer onaj pijani gost koji uporno pokušava da uđe unutra, dok je inzulin izbacivač sa vratom debljim od vaše budućnosti, čiji je jedini posao da tog šećera uzme pod ruku i otključa mu vrata ćelije kako bi se on pretvorio u energiju. Ali problem nastaje jer ste vi tom izbacivaču napravili pakao od života, tako što ste ga bombardovali šećerom od doručka do ponoćne užine. Pa su ćelije u jednom trenutku rekle da im je dosta svega i jednostavno su promijenile bravo. To je ta famozna rezistencija. Trenutak kada izbacivač stoji na hodniku sa punim rukama šećera koji nema gdje da ostavi. Dok vaš mozak, koji očigledno zadnji saznaje šta se dešava, viče gušterači da pošalje još više inzulina jer onaj prvi ništa ne radi. I sad imate krvotok prepun i šećera i inzulina, što je savršen recept da vaše tijelo uđe u mod totalne blokade gdje se ništa ne troši, ali se zato svaka mrvica skladišti u onaj šlauf oko stomaka koji sada ima sopstvenu poštansku adresu. Najveća tragedija je što dok vam je visoki inzulin, vaše tijelo je zaključalo sve masne naslage i bacilo ključ u bunar. Pa možete vi trčati do iznemoglosti, ali metabolizam kaže da nema trošenja jer smo u stanju pripravnosti za nuklearnu zimu koja nikako da dođe. I dok se vi pitate zašto ste stalno umorni i zašto vam se spava poslije svakog obroka, kao da ste upravo odradili duplu smjenu u rudniku, vaše tijelo zapravo gladuje pored punog stola jer energija ne ulazi tamo gdje treba. Da biste ovo riješili, ne treba vam magična pilula niti čaj koji je brao slijepi monah na Tibetu, nego vam treba malo elementarne biologije i poštovanja prema sopstvenim organima. Prvo i osnovno je da prestanete da jedete svakih 5 minuta, jer svaki put kad gricnete čak i taj vaš zdravi keks, inzulin skače kao navijeni i ne dozvoljava tijelu da odmori. Pa bi bilo pametno da uvedete jasne razmake između obroka i pijete običnu dosadnu vodu, umjesto onih sokova koji su tečni dijabetes u boji. Dalje, mišići su vaši najveći saveznici jer oni usisavaju šećer kao ludi. Pa bi obično brzo hodanje uradilo više za vaš inzulin nego 10 influencera koji vam prodaju maglu u prahu. Morate shvatiti da ugljeni hidrati nisu vaša sudbina, nego samo loša navika koju treba srezati. Jer dok god punite rezervoar pogrešnim gorivom, nemojte se čuditi što motor trokira i što vam se mozak osjeća kao Windows 95 na kiši. San je također ključan jer bez spavanja kortizol skače, a kad on skoči, inzulin ga prati kao sjenka i onda ste opet na početku, zarobljeni u krugu, gladi i nervoze. Inzulinska rezistencija nije kraj svijeta, ali je vrlo glasan žuti karton pred isključenje i dijabetes tipa 2. Pa bi bilo krajnje vrijeme da prestanete da sabotirate sami sebe i počnete da sarađujete sa onim što vam je ostalo od metabolizma. Prije nego što gušterača odluči da proda opremu i ode u prijevremenu penziju. Sada dolazimo do onog trenutka kada ljudi stanu ispred doktora sa nalazom povišenog šećera i krenu da se zaklinju u sve najmilije da slatko nisu okusili još od prošle slave, misleći da je šećer u krvi isključivo rezultat onoga što su pojeli kašikom. Ali, to je zabluda veća od one da će vam se bivša promijeniti nabolje samo zato što je počela da ide na jogu. Morate da shvatite da je vaše tijelo zapravo jedna vrlo efikasna, ali ponekad potpuno paranoična fabrika koja ne čeka da vi unesete šećer s polja, nego ga sama proizvodi u procesu koji se zove glukoneogeneza, što je samo fancy medicinski termin za situaciju u kojoj vaša jetra počne da pravi šećer od svega što joj dođe pod ruku, uključujući vaše mišiće i masti, jer misli da ste u smrtnoj opasnosti. Glavni krivac za ovaj unutrašnji šverc šećera je kortizol, hormon stresa koji se ponaša kao onaj neurotični menadžer koji stalno proglašava vanredno stanje. Pa čim ste vi pod pritiskom, ne spavate dovoljno ili se nervirate oko svake sitnice, kortizol šalje hitnu depešu jetri da izbaci sav uskladišteni šećer u krvotok jer misli da ćete svakog trena morati da bježite od medvjeda. A vi zapravo samo sjedite u saobraćajnoj gužvi i grizete nokte. Tako završite u apsurdnoj situaciji da ništa niste jeli, a šećer vam divlja jer vaše tijelo pokušava da vas spasi od zamišljenog napada
tako što vas bukvalno puni gorivom koje nemate gdje da potrošite. Isto se dešava i sa skrivenim šećerima u onoj takozvanoj zdravoj hrani. Jer vaš metabolizam ne zanima da li na kutiji piše fit, bio ili organsko. On vidi samo ugljene hidrate koji se u sekundi pretvaraju u glukozu. Pa ona vaša integralna kifla ili činija voća ujutru za njega imaju isti efekat kao da ste pojeli šaku bombona. Vaša jetra je tu ključni igrač koji nikada ne spava i ako je ona pretrpana mastima ili toksinima, ona gubi kompas i počinje da izbacuje šećer u krv čak i dok spavate. Zbog čega se mnogi bude sa visokim vrijednostima iako su postili cijelu noć. To se zove efekat zore i to je čist dokaz da vaše tijelo ne čeka vašu dozvolu da podigne nivo šećera ako osjeća da je sistem nestabilan ili pod upalom. Zato, dok god ignorišete stres, upale u crijevima i činjenicu da vam je jetra postala magacin za loše odluke, vaš šećer će nastaviti da skače bez obzira na to koliko se vi trudili da izbjegavate krofne, jer problem nije samo u onome što stavljate u usta, nego u onome što se dešava u vašoj unutrašnjoj laboratoriji dok vi mislite da odmarate. Morate smiriti kortizol i dovesti jetru u red da bi ona prestala da se ponaša kao panični piroman koji pali vatru tamo gdje nema požara, jer u suprotnom možete doživotno izbjegavati kolače, a i dalje imati nalaze koji izgledaju kao da ste vlasnik fabrike slatkiša. I na kraju, dok stojite tu sa svojim nalazima i pokušavate da shvatite kako vam je život postao komplikovaniji od uputstva za sklapanje ormara, zapamtite da vaše tijelo nije vaš neprijatelj, nego samo jedan jako iscrpljeni radnik koji pokušava da preživi vašu ambiciju da probate baš svaku vrstu prerađene hrane, dok istovremeno ignorišete spavanje, kao da je to hobi za ljude bez interneta. Možete vi i dalje da krivite genetiku, horoskop ili onu jednu rečenicu kojom vas je bivša sahranila onomad, ali istina je da vaša biologija ne razumije emocije nego samo hemijske signale koje joj šaljete svakim obrokom i svakim neprespavanim satom. Vrijeme je da prestanete da tražite čuda u bočicama od 50 eura i da počnete da poštujete sistem koji vas održava u životu uprkos svim vašim naporima da ga pokvarite. Jer jetra i gušterača ne traže od vas aplauz, nego samo malo mira i normalnog goriva. Ako vam je ovo bilo previše surovo, to je vjerojatno zato što vam niko do sada nije rekao istinu bez onog šećernog prijeliva koji vam je napravio problem. Pa ako želite da nastavimo da razbijamo mitove i rješavamo zdravstvene rebuse bez rukavica, znate šta vam je činiti? Kliknite to dugme za praćenje. Ne zato što meni trebaju brojevi, nego zato što vašem organizmu očigledno treba neko ko će mu biti prevodilac u ovom ludilu od modernog života. Vidimo se u sljedećem videu, a do tada smirite taj kortizol. Ostavite tu kiflu i pokušajte barem jednom da zaspite prije nego što se oglase prvi pijetlovi ili prve notifikacije na vašem telefonu.